Siemaneczko, ziomeczki. Ja jestem Pawiller i dzisiaj, jak to dziennie na filmikach będą ciekawostki i to jest jedna z nich. Dlatego miesiąc temu, bardzo długo nie nagrywałem, no bo po prostu nie chciało mi się, sorry. Dobra, wiem, że dużo widzów nie nadrobiłem, ale jakoś wierzę w was, że będziecie subskrybować mój kanał. No dobra, to przejdźmy do tematu filmu. Miały być, planowałem sobie, żeby były 3 filmy z rzędu w grze My Talking Tom i ostatnio ewoluował, czy ewoluował, nie umiem wypowiedzieć, po prostu urósł. No dobra, to sobie przetestujemy moją nową gierkę, świeżo pobraną. Fruit 7, znam firmę, polecam. No dobra, to tu się nam już szybko załaduje. No dobra, ładuj się. No ładuj się. Woduj się. No dobra. Tutaj oczywiście wiek. Proszę pominąć. No dobra, pomincie o 10 sekund gdzieś. Albo w ogóle. No dobra. Tutaj planuję. Tutaj coś robi nasz bohater. Nie wiadomo co. Dobra. Zazdrości pewnie. Dobra, leci. Normalnie Willy na skuterze wodnym. Bardzo ciekawe. Dobra, to sterowanie już znamy. Dobra. Rozumiem, że nie mogę w nic uderzać. Więc postaram się nie uderzać. Bo wiem, że to szkodzi. Dobra, samouczek ukończony. Dobra. Możemy sobie już pobudować trochę dom. I tutaj się nam ładuje już nowa postać, widzę. Dobra, teraz w końcu jakiś pojedynek. Dobra. Spodziewałam, że fajniej to będzie wyglądać. Ale i tak spoko. No. Wyskoczył z rampy Hankę i myśli, że kozaczy. No dobra. I tak pierwszy jestem. Zwykłą skrzynię dostałem. No dobra. Minimy sobie tą minutę. 10 tego, 15 tego i 4 tego. Chyba 4. Upgrade. Dobra. Sektor. No dobra. Go, go! Ale kozaczek. Normalnie się musi zajarać. Ale. Wole. Ole.
Wolep. Dobra, kozaczek. Kozaczek wkracza do akcji. No dobra. Kolejna zwykła skrzynia jakaś. No dobra. Open. Dobra. Może tutaj open now. Inną skrzynię, dobra, jeden tego, 3 tego i 1 tego. I epickie coś. To mi się bardzo podoba. Nie powiem. Dobra. New. No cóż, widzę, że jest to wiele lepsze. Nie pozwolę wam wygrać. No dobra, raczej on nim. No dobra. Kozacze! No, ale to już naprawdę kozaczyłem chyba. Przez taką szpałę przeszłem. No dobra, kozaczek! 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 Oj, nie kozaczek. Kozaczek! Nie kozaczek. Nie kozacze! Nie kozaczyłem dziś. Niestety. I mam 83 miejsce w rankingu. No dobra, może sobie rozbudujemy swój dom. Albo w ogóle zbudujemy. Bo wątpię, że tu można na tym domem nazwać. Co stało? No, reklama! Jej! Teraz kozaczek. Jestem najlepszy, bo se kozaczek. No dobra. Podwójne monetki. A ty nie przeszkadzaj, nagrywaj. Dobra. Przepraszam, bo mój brat po coś przyszedł. No i zwróciłem uwagę, że nagrywam na kanale. Dobra. Dobra. I to mógłby... Albo w ogóle... Dłużej może potrwać ten film niż do teraz. No dobra. Kozacze! No i się cieszę z niego miejsca. Przynajmniej pokazuje, że grunt to zabawa. No dobra. Może trzeba ulepszyć nasz pojazd. Którego niestety nie można ulepszyć. Dobra. Start. Dobra. Trochę zakozaczyłem na starcie. Dobra, jej! Maksymalna szybkość pomijanie przeszkód. Dobra, bateria. Szybko podłączyć. No. Bateria była niemal skończona. Ale nadal kozacze. Żeby nie było, to nadal kozacze. No dobra. Te monetki też może być. Przypominam, że nagrywam. Znowu przyszedł.
No dobra. Jej. Dobra. Nie wnikajcie. I wywaliło. No to może tym wywalającym akcentem kończymy odcinek. Cześć. Czekaj, ty